Jesu Khrist sungah kong it thudui nu le pa, u le naute, tuni Lai Siangtho masa sungah Emmaus lamah zuan nungzuipite kiangah Topa Jesu in hong thawhkik nading thu Lai Siangtho siksan in ah hong hilh hi. Amaute hohna hangin hong tamin ankuang hong um khawm uh hi. Khuamul a thupha a piak khitte bal nenin amaute a piak ciang bekin Jesu ahi lam hong theitelin a mitte uh hong vang pan hi. Siangtho ni nga ni a a lungneuna, lametbeina teng khempeuh lametna le upna tawh hong kidim kikin Jesu tawh hong kilamthak kik zo pan uh hi. Tua ciangin amaute in a dang nungzuipite kiangah a muh a theih uh a lamdang a lungdamhuai Topa thawhkikna thu gel loin ah hong om thei nawn lo hi. Tua ahih manin thudui naute, eite in zong nuntakna Pasian kammalte nuntakpih loin ama si le sa i san kei leh i kha mit hong kihong tuan zo lo ding hi, cih thu i siam ni. Topa Jesu le a si tawh a leisa a pawlpi a kikhen thei loh mah bangin Topa kammal le a pumpi a si a sa kikhen thei lo hi. Bang hang hiam cih leh i tuam nihte mah bangin na hong sep khawm kei uh leh i kha cidam lo ding hi. Tua manin i tuam nih in huih tawh huih i dik ciangin ah nuamtakin nungta thei hang a, tua mah bangin ah Pasian kammal le Topa Jesu si le sa in na hong sep ciangin i kha cidam pan ding hi. Tua hi a, Lai Siangtho Pasian kammalte lungngai-in thudui naute, siangthopi upna lianpi tawh i san i nuntak ciang bekin Topa in eite hong noppih, hong dahpih, eite tawh hong omkhawm tawntung Emmanuel Pasian ahihna thu i theitel pan ding hi. Tuni in zong eite in Topa kammalte tawh tha la-in ama si le sa tawh i kha an vak ding hi hang. Tua ciangin Thomas mah bangin uplahna pan up taktakna i nei ding a, Emmaus lamah zuan nungzuipite nihte mah bangin Jesu thawhkikna in ei thudui mite i lametna hong kicingsakin nuntakna thak hong guan kik ding hi, cih upna lianpi i nei hi. Tua ahih manin eite in zong siampipa in a misa biakpiakna kiman zo hi, lungnuam takin na pai un hong cih khit ciangin upna neute le a thanem mite, cina luna meigong tagah kitek kitekte, a diakdiakin a tulaitak COVID-19 natna hangin ah cina luna a da a tau a dim a tawlte adingin zong thu ngetsak ni. Tua banah eite in huhna hong lamen mite tungah lungdamna thu tangko in i hih theih zahzah in ah huhna i piak ding vaipuak lianpi a nei le sawlna a ngahte hi hang, ci zong tuni in ah phawk siam ni. Tuni mi siangtho Petru in Topa Jesu sihna pan a thawhkik ding kamsang David in a theihkholhna hih bangin hong gen hi. Keimah in ka Topa a tawntungin ka mai-ah om ka mu hi. Ka lungnuamin lametna tawh ka nungta hi. Bang hang hiam cih leh sihna kuampi sungah kei hong nusia kei ding a, na mi siangthopa zong na muansak kei ding hi. Nangmah in lungdamna tawh kei nong kidimsak hi, ci kamsang David in muhkholhna a suan a khak Topa Jesu i gupkhiatna a zawh nading le a thawhkik ding hong gen hi. David kamsangpa genkholhna tawh kizui in Peter le John te in zong hangsan takin Judah mite kiangah, note in amah na that lum uh hi, ahi hangin Pasian amah a thokiksak hi, hong ci giap lel. Tua ahih manin ama thu gen loin ka om thei kei uh hi, hong ci lai lai. Sihna tungah Pasian gualzawhna hong kilangsak. Tua ahih manin thuzui u naute, misiangtho Paul te tawh hi zong, misiangtho Petru le Johan te tawh hi zong in ah, ka ukpa ka thi hi. Tu-in kei a nungta hi nawn lo, Jesu ka sungah nungta hi, i ci ngam ta hi. Lungkhamna, gimna, bawlsiatna, gilkial dangtakna, sik le ten neih lohna, lauhuaina, dahna, namsaute in Khristu hong itna tawh eite hong khenkhia zo ding ahi hiam? Hong khenkhia zo lo ding tham loin eite hong itpa hangin hih nate khempeuh i thuak laitak nangawnin a gualzote i hi hi, ci-in ah tuni-in Misiangtho Paul tawh kibangin ah i nuntakna Topa sihna le thawhkikna teci a pangkhawmte i hi a, a dah a kapte tungah hih Topa Jesu i thawhkikna lungdamna thute a tangkote hi lam tuni-in ah hoihtakin ah kiphawk siam kik ni. Tulaitak thu tuamtuam la tuamtuam hangin ah upna lamah i tha a nem ciang Topa thawhkikna thu mah lungngai nget, lungngai phapha le i kihehnem zo ding a, lungnopna zong i ngah kik ding hi. Tua banah lau kei un, note tawh ka omkhawm hi. Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai thak kong guan kikin a thuman ka taklam khutin kong len gige ding hi, cih Topa kammal tawh Isaiah kamsangpa in tuni eite zong tha hong guan, hong hanthawn lai hi, cih zong hong ni. A diakdiakin tulaitakin nisim naisim nuntakna Covid-19 natna hangin nasepna bamante kizom thei nawn loin ah kidin khawl hi. Khualzin lailennate om nawn thei nawn loin ah zehtang bangin inn ah i kibukhum cip lai hi. Tua ahih manin sui u naute, tulaitak i lei nunna ah i sunmang i zanmangte lummei bangin thengin i lametnate mualmawh nget a bat, a bat zenzen hangin ah bangmah cih nang thei loin cimawh in laitak zong hi hi. Lungkhamna huihpi in hong nawkin ze-etna tuihualpi in hong sat pai hi dek a, i tenna sim leitungah gentheih liangvaina khuamial in hong tuam cik dikdek laitak zong hi hi. Bangmah cih nading thei nawn loin lungvai liangvai in i om laitak Emmaus lamah zuan nungzuipite pianziate lungngai kik le i lunglen i khuangaihna khitui naptuite lungdam kipakna khitui hong suakin i lungkham i sinkhamnate vangik bangin i let laitakin hehpih siam Topa aw khum, vangik pua a om mite aw ka kiangah hong pai ta un, tawldamna kong pia ding hi, hong ci. I nung hong zui, hong tonpih Topa zuan le i lungkhamnate lummei bang thengin i tawldamin lungnopna i ngah kik ding hi, cih tawh tuni sui u naute i kihehnem nadingin ah zong kong hanthawn nuam pahpah hi. David kumpipa in sakhi luitui luang sialsial a lunggulh bangin ka kha in Topa nang hong lunggulh hi, hong ci ngen. I khamkamah i pu i pate in zong duhomna le ngaihomna tullah om lo cih paunak hoih mahmah thucinpi khat zong i nei. Tua mah bangin ah ei Khristian nuntakna ah Pasian kammal le Topa si le sa pen lonona le nunna damtui a luanna, duhomna le ngaihomna, deihteng lim cinna hi a, i Topa Jesu kiang mah zuan denin tha la den ni cin zong a kihanthawn phapha i hi hi. Upna khualzinna amah tawh tonkhawm tawntungin zingvai nitangvaite hawmkhawm ni cin zong i kihanthawn hi. I theihsa mah bangin Israel mite zong sehnel gam sungah Topa in an le tui na pia lel hi. Lo kuan lo, sing pua lo. Sun le zanin na tonpih hi. A gal a sate na dopih hi. Tua mah bangin galpi nihna lai-in i pu i pate, thuzui masate in zong Topa kepna hangin kum 3 kum 4 tawntung na nungta in a upnate uh kem cinten binbel lai uh hi. Tua mah bang eite in zong tu laitakin i lametna mualmawh nget a bat hang, lametna lianpi tawh Topa in eite hong nungtakpih hi cih hong ompihnate muan siamin ah tha la siam den ni. Tua mah bangin ah Misiangtho Paul in ah Thessalonica thu-itte kiangah a hanthotna zong ngaihsiam a genna ah, Thessalonica thu-itte aw, na lungdam tawntung un. Tatsat loin thu na ngen un. A piang khempeuh ah lungdamna ko un, cihna hanthotnate panin a tha la siam ni. Tulaitakin a inn a lote biakinn lo hong suak ta. Topa ei kiangah hong lengkhawm hi. Topa khutkuak muanhuai suk ah i vai teng khempeuh ah kawmin thungetna tawh ma pangkhawm ni. Tha la kik ni. Tua hi leh Topa eite kiang hong pai na hi. Topa painopna mun le a mi le a tamnopna mun i hih ding tuni-in ah kisam mahmah hi. Abraham in a theih loh kalin vantung mite zin na do hi. A deih a lungtup tapa Isaac Topa hong pek pah hi. Tua ahih manin tuni dong a suan a khakte in Abraham hangin thupha sang lai uh hi. Abraham hangin Israel-te in thupha hih zah in sang uh ahih leh a thoto Topa Jesu hangin ah nang le kei in zong thupha a sang mahmah dingte hi zaw hi hang ci-in ah uk siam ni, muang siam ni. Zakheus in zong bangmah lametna nei lopi-in ah Topa Jesu mu nuam nget muh in ah hong pai tak ciangin ah Topa Jesu bel mu tham loin a inn ah hong tam lai hi. Zakheus na inn ah hong tam hi. Tua khit ciang a inn sungah gupna thupha hong tung pah hi. Van thupha, lei thupha le na hoih tampi tawh kidim hi. Deih teng li bang hong cing hi. Topa tamna hangin Mary le Martha te zong a inn uh ah Topa Jesu zin na do ngiat ahih manin Lazarus nuntakna thupha hong pia kik hi. Tua man thu i naute, Jesu le a thupha tonkhawm ding hi, kikhen lo. Jesu tawh i omkhop le a thuphate in zong hong nungzui pah hi, cih thu telsiam in ah, i inn i lo i nuntakna tuni Topa Jesu sam den ni, omkhawm den ni, tomkhawm den ni. Tuni Lai Siangtho lungdamna Lai Siangtho sung Emmaus khualam zuan nungzuipi nihte lungkiatna, lungneuna Topa in thei khilkhial le, tua in Pasian deihna thei lo a, khat veivei i ngaihsut banga nate hong pian loh ciang Topa tungah muanlahna, uplahna kinei thei cih hong phawksak hi. Tua bang hun ciangin Topa in eite hong ompih lo hi loin, nisim naisim nuntakna sungah hong tonpih tawntung hi lam kiphawk den hi, hong lak hi zaw hi, cih zong telsiam ni. Tua le thu i nau nu le pate, Topa Jesu in inn sungah ei tawh hong omkhawm nuam Topa hi. I khualzin i lailenna ei tawh a tonkhawm nuam ahi a, eite zong tamkhawm nuam nget nuam Topa zong ahi hi. Ahi zongin amah in ei zot loh, ei sap loh pi-in ah hong tam het lo ding a, itna le muanna le zahtakna lianpi tawh i zot ciang bekin i inn i lo sungah i nuntakna hong lut hong tam pan ding hi. Tua ahih manin amah in i inn sung i lo sungah lamdang tampi hong bawl ding a, lungnopna kicing i ngah thei pan ding hi. Tua hi a, tuni thu i naute, Siangtho Humpi i lungsim sungah upna tawh i san ciangin, biakna i bawl sialsial in i muh theih loh Topa Jesu in i mu, kimu thei in hong kilangkhia a, hong makaih tawntung hi, cih tuni eite upna hi ta diak hi. Tua hi a, nisim naisim nuntakna ah Topa tawh i kilawmtat zawh tawntung nangin hanciam ciat ni, thu ngen ni. Tua banah Jonah in zong ngapi gil sungah Pasian dan hangin sun thum le zan thum omin, a thungetna Pasian a dawn kik ciangin lungdamna lapi hih bangin ah hong sa nget hi. Tua pen biakinn sungah hi lo, ngapi gil sungah ka cihmawhna panin Topa ka sam a, amah in hong dawng hi. Sihna gam leinuai panin ka kiko a, kong kikona nong za hi ka Topa aw, ci-in ah ngapi gil sungah thungetna a ngahna lungdam hong kong pha hi. Tua ahih manin thu i naute, gimna tawlna i thuak hang Topa in hong ompih tawntung hi, hong nusia ngei lo hi, cih thu kamsang Jonah in ah hong phawksak a, tunin tua thu i ngaihsut ciangin lungmuanna le khalumnate i ngah hi. Unaute, tua manin ah tuni unaute i thunget ding ah, Topa aw, Emmaus khualam a zuan nungzuipite na kammal siangtho khukpi a na tonpih mah bangin ka nisim naisim nuntakna uh ah hong tonpih den ta in. Nangmah in khomun bang le nungzuipite na piak ciangin Topa na hih lam a theitel mah bang un, siangthopui sungah na omna theitelin ka upna uh a kip semsem nadingin thupha hehpihnate a kicingin hong pia tan, ci-in ah kong ngen ni. Tua hileh lungdam kipakin David kamsangpa tawh, Topa in tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi, ci-in ah amah tawh lungdamna i ko tuah tu ding hi. Tulaitak i thuak i ki-umcipna Covid natnate zong i thuak dan hong nuam ding a, theih loh kalin hong veng ding a, Topa ukpihna i phawk semsem ding hi. Ka minthu unaute, Topa in ah note khat ciat tungah a kisam thupha hehpihnate hong pia den ta hen.